Helo a'r noswaith dda a chroeso i bodlediad Rugby Cymru. Bron am dolyg, ond dim ond dyn doeth yn gallu ymuno ni heno. Croeso eto Daf, sy'n wyt ti? Diolch yn fawr. Diolch am y gwahoddiad. Ie, noson ffain i drafod mwy o bethau Rugby Cymru a Rhanbarthau a digon i pendroni. Dyna fo. Mae Andrew Carwyn o Owain ddim yn gallu dod efo ni heno, ond gobeithio erbyn wythnos nesaf yn yn ôl. Chydig bach yn newyddion i dechrau. Mae Ethan Lewis, bachwr y Gweilch, wedi ymuno'r Caerdydd a'r Fenthyg. Cam da all-round, Daf? Ie, fi'n credu, yn amlwg bod y sefyllfa anafiadau gyda Caerdydd. Mae gynt o Gaerdydd, fi'n credu, boi o Rhanbarth. Dath e ato ni. Mae'n good pro, chwaraewr da, lefel y Rhanbarthau. A fi'n credu bod e'n cyfle da iddo fe. Wrth gwrs, os ych chi'n drydydd mewn Rhanbarth, mewn tîm broffesiynol, fel mewnwr neu fel bachwr, chi wastad yn mynd i fod yn TA, a mae e'n anodd weithiau cael digon o game time i chwaraewyr ifanc, ond bob fath o chwaraewr. A wrth gwrs, mae dyn ni Dewi Lake, mae dyn ni Sam Parry, wrth gwrs, yr 1 a 2, a wedyn mae e rhwng fe a wedyn Lloyd fe o Dreorci sydd yn y trydydd. A mae'n syniad da bod e'n mynd a cael mwy o game time fel petai, fel maen nhw'n dweud. So mae'n benthyciad da iawn, a chwaraewr o safon dda. Felly, chymod, mae'n dda iawn yn y mannau gosod, mae'n dda iawn yn cario'r bel, mae'n boi cryf. So mae'n cyfle da iddo fe i gael lot o munudau yng nghanol y flwyddyn. Ydy. Reit, mae'n rhaid i ni fel dau cefnogwyr y Gweilch, yn rhaid i ni just sôn chydig bach am holl rumours yn mynd o gwmpas. Mae'n nifer yn does. Yn y was, mae Dewi Lake, Jack Morgan a'r Kieran Hardy a'r fi'n a'r wyddor i'r Gaelorw. A hefyd maen nhw wedi sôn hefyd mae Dan Edwards o Diobbeb Mawr yn Llangefni. Dim yn synod mewn gwirionedd Dafydd efo gymaint sy'n mynd yn gwmpas a beth sy'n digwydd yn y Rugby Cymru ar hyn y bryd? Ie, mae nhw wastad yn dweud dyma'r adeg y flwyddyn lle mae'r chwaraewyr eisiau rhoi pen i bapur fel petai ar gyfer ei dyfodol, a mae wastad stories fel hyn yn mynd o gwmpas. Mae Jack Morgan yn amlwg hot property fe yw'r un o ser y llewod. Bendant ser Cymru, chwaraewr gorau Cymru ar hyn o bryd, heb os nac o'n i bai. Felly mae'n amlwg mae e mas o contract diwedd y flwyddyn, a felly mae yna llwyth o stories yn mynd o gwmpas, a dim syndod bod nhw wedi cysylltu. A wrth gwrs oedd Saracens ar ei olau cwbl o fusedd yn ôl, a dyma'r silly season os licwch chi, ond ie, mae yna lot o symudiadau wrth gwrs o gwmpas yr adeg yma y flwyddyn. Dewi Lake wrth gwrs wedi cael tymor da hyd yn hyn gyda Cymru yn arwain o'r flaen ar ôl anaf Jack Morgan. Dan Edwards wrth gwrs, dim syndod i unrhyw un bod boi mor talentog a hynny, gyda'r gallu i fynd yn uwch na beth sydd gyda ni yn yr UAC, a chymod, mae'r cyngraedd yn Lloegr yn rhoi hwnna iddyn nhw. So mae'n cyfle iddyn nhw, maen nhw'n boes ifanc. A beth sy'n becso fi, really, yw y ffaith bod bod ansicrwydd yn ystod yr adeg yma unwaith eto yng Nghymru. A mae'n atgoffa fi o'r sefyllfa oedd rhaid i Joe Hawkins wynebu pan roedd pobl oedd yn reoli y gêm yn dweud rhowch eich ymddiriedolaeth ynddo ni, mi newn ni datrys y broblem a'r sefyllfa rhwng y Rhanbarthau a'r undeb. A dyma, wrth cyhoeddi hwnna wrth gwrs, i chi'n rhoi esgus i'r clybiau enfawr hyn gyda llwyth o arian i ddod i siopa yng Nghymru. Felly mae'n i fod mor argyhoeddiedig mae'r undeb Rugby Cymru yn neud, yn dweud dewch i ôl y chwaraewyr ifanc hyn sydd angen sicrwydd yn ei bywydau. Mae jyst yn hirt. Chymod, ni'n treulio amser yn rhoi bechgyn un o flaen y goreion yn y byd, a wedyn ni ddim yn darparu y sicrwydd i nhw bod nhw'n gallu chwarae i gemau yng Nghymru. A os ych chi'n clywed y rumours wrth gwrs yn sôn am Efer Osprey sy'n mynd i mynd, Efer Scarlett sy'n mynd beth bynnag,
does dim syndod bod y chwaraewyr yn meddwl, chymod beth, os mae rhywun yn dod mewn, na i siarad â nhw. A na i ffindo. Yn union fel nath Jonathan Davies gyda rygbi cyngrair, Scott Gibbs, Scott Quinnell, maen nhw moyn sicrwydd. Maen nhw'n chwaraewyr gyda crefft, maen nhw'n boes ifanc, gyda lot o pwer cyflog, a maen nhw'n mynd i edrych am cyfleoedd yn ei gyrfaoedd nhw, achos mae'n gyrfa. Yn bendant, a ti'n gallu gweld o'r ochr nhw, maen nhw eisiau cael pen... A jyst i sôn am sefyllfa rwan yng Nghymru, dyn ni eisiau penderfyniad. Ar hyn o bryd, mae'n amser galed i pawb, dim jyst y chwaraewyr, ond y staff hefyd, yn bob rhanbarth. Ie, mae Rugby Cymru, mae'r undeb yn cuddio tu ôl y mantra hyn, bod ni'n trio redeg busnes. Pa fath o busnes byddai'n achosi y fath ansicrwydd hyn, a'r fath o anrefn. Mae'n hirt, a dyna pam, chymod, does dim hyder gyda'r pobl sy'n redeg y gêm ar hyn o bryd. Maen nhw'n dod o ryw maes arall, maen nhw'n dod mewn, chymod, gyda'r hybris hyn, a maen nhw'n difetha'r gêm. A mae'r brand yn anffodus, rygbi, a'r brand Rugby Cymru, yn syrthio o dan i gofal nhw. A mae angen i nhw i fod yn atebol. A chi mod beth, pe bai, a ni ddim yn gwybod eto, os dim byd wedi cyhoeddi, ond dyle bod hwn yn rybydd enfawr i'r pobl sydd yn reoli'r undeb, a rydych yr undeb nawr, os mae Capten Cymru yn troi gefn ar Rhanbarthau proffesiynol a'r is-captain. Os mae'r ddau yna yn troi cefnau nhw ar y gêm proffesiynol yng Nghymru, wel, mae rhaid i fi ddweud, mae rhaid i redyn ystyried i sefyllfa fel person sydd fod yn redeg rygbi. Mae'n gyrru neges yn di. Oce, a ni sôn chydig bach am rygbi rwan. Byddwn ni dechrau yn rawnd rhyw peiriad yn Mharis gyda Chaerdydd yn weld ar Stade Francais. Gêm anodd i Gaerdydd, yn oedd y penderfyniad, a dwi'n deall y penderfyniad hefyd, ffaith nhw'n gwneud mor dda yn y cyngor i'r jyst rhoi chydig bach o'r mixed team allan. A dechreuodd Caerdydd yn digon da yn y fan fi, ond yn ail hanner allan nhw colli chydig bach mwy o'r cymeriadau yn y gêm a colli'r gêm cyfforol. Ond i fi, rhywbeth i nhw gallu dweud, mae chwaraewyr ifanc fel Harry Ford, Steph Manuel, Matty Young wedi dangos lot o potential. Ond bydden nhw'n gwella, wrth gwrs, cael y profiad. Just mynd at y gêm hefyd, dangosodd Evan Lloyd i fi, gêm gorau wedi cael i Gaerdydd. Mae gen o dipyn o bach o'r gêm, all-round game. Ale Lawrence, fel arfer, hard worker. A James Botham hefyd yn dda iawn, boi gorfforol iawn. A ddo'n i fi, wrach yn dangos be mae Cymru angen yn y rhif 6. So os dwi'n gallu cadw yn ffit, dim jyst i'r Gaerdydd, ond wrach yn felly i Cymru hefyd. Yn credu mae'n ei canmol Caerdydd am i awydd a'i ymddygiad tuag at y gêm. Maen nhw'n, mewn ffordd, nhw'n debyg iawn i sut nath Cymru wynebu heriau nhw yn yr hydref gyda yr awydd i ymosod i gael go. Yn amlwg pwyslais enfawr ar yr ymosod fel mae Caerdydd wedi bod yn wneud o dan siaret yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Felly mae'r diwylliant a mae'r teimlad yna dal gyda nhw fi'n credu i gael go. A fel chi'n dweud, rhoi cyfleoedd i boes ifanc sydd yn wych, ond wrth gwrs gyda hwnna mae brwdfrydedd ieuenctid ddim yn mynd i cario chi 80 munud, yn enwedig gyda mainc sydd mor gryf gyda tîmau mawr Ffrainc, chymod. Felly, yn y diwedd, yr hanes oedd, wrth gwrs, just colli ychydig o'r elfennau corfforol yn yr ail hanner, fi'n credu. A mae'r gêm yn agor lan fel mae fe yn erbyn y Ffrancod, a mae'n oedd e'n tac yn caled. Fi'n gallu gweld beth oedd ei bwriad nhw. Fi'n crofio, mae sawl tîm Cymru wedi wneud yn erbyn y Ffrancod, ceisio cadw tempo'r gêm yn uchel, cadw bel mewn chwarae am amseroedd hir,
yn gobeithio bydd y pac enfawr Ffrancod yn tywelu yn yr ail hanner, ond dim digon yn y tanc, really, a ildio llawer o pwyntiau yn yr ail hanner. Ie, siom chydig bach yn rhaid yn nhw'n cael y beth dim byd allan o'r gêm, ond ie, nhw'n gallu dweud, wedi ceisio'r, wedi trio yn y gêm, a mae'n jyst dibynnu rwan am gêm nesa, Catref yn erbyn Ulster. Ni sôn am hwnna wedyn. Ie. Okay. Y bwriad wedyn oedd y Scarlets yn erbyn Bristol. Chdi weld y gêm, Dafydd? Do, a chymod, fi'n credu mae rhaid rhoi canmoliaeth i Dwyn Peel mewn un ffordd, achos mae e'n ymddangos bod y Scarlets wedi troi'r cornel yn unig gyda'r buddigoliaeth yr wythnos cynt yn erbyn Glasgow. A wedyn wrth gwrs wynebu un o'r cewri Lloegr. Chymod, o'n i'n meddwl bod nhw'n anlwcus iawn gyda sawl achlysur gyda dyfarnwr. O'n i'n meddwl bod fi'n gwybod oedd y pas wedi mynd ymlaen, chymod, y trafodaeth yna, oedden nhw wedi mynd yn rhy bell oddi ar yr ryca. Fi'n sŵr fi'n iawn yn dweud, dyn nhw ddim fod dod nôl bellach na 2 cymal, ond i bai bod e'n chwarae brwnt. Ond dethon nhw nôl llawer mwy na 2 cymal mwyn datgelu'r pas ymlaen. Pe bai dim cais, bydden nhw ddim wedi dod nôl ar gyfer y sgrym. Felly, fi'n credu mae yna elfen o anlwc, anhegwch, fi'n credu. Mae yna lot o bethau'n digwydd mewn gêm rygbi. A chi ffili chwibanu pob tro mae rhywbeth yn digwydd. A pam yn ni'n tynnu mas y chwydden wydr, ond i bai bod cais yn cael ei sgorio, dylwn ni nillai cosbi popeth, neu caniatáu y dyfarnwr i wneud ambell i camsyniad a byd o colli gormod o cwsg dros y peth. O'n i yn teimlo, i fod yn hollol onest, o'n nhw'n rili anlwcus. Fi'n credu taw y cais gyntaf oedd e. O'n i'n gallu pigo lan 3 neu 4 kick-cosp yn erbyn Bryste yn y cais yna ar y ochr y chwith. Roedd yna un wedi mynd mewn i ryc o'r ochr, a roedd yna rwystro o flaen y pas wrth y bel yn dod mas y cefn. Felly, oedd y Scarlets yn rili anlwcus gyda hwnna, achos fel petai bod rai pethau'n cael ei edrych arno a dim popeth. Ond na, perfformiad dda iawn a yn anffodus iawn i byd o gael y buddugoliaeth. Canmoliaeth mawr i Peel am y perfformiad, ond falle lot o siarad am y ffaith bod wedi tynnu cost o off gyda'r gêm yn y fantol, a bod gyda fe'n cael un o'i gêmau gorau am spel. Oedd ddim yn edrych yn hapus na, coed? Na, oedd ddim yn edrych yn hapus, a yr unig peth o'n i'n teimlo oedd odi rai penderfyniadau cael ei wneud gan ystyried y patrwm o gemau sydd o'i flaen nhw, y mis prysur sydd yn dod, gyda'r derbies, oedden nhw'n becso gormod am chwarae rai chwaraewyr. Oedden nhw'n trio cael Hawkins ar y cae gyda digon o munudau yn ei goesau, gan wybod bydd rhaid iddo fe chwarae llawer yn ystod dros yr wyl. A maen nhw, gyda'r Scarlets, maen nhw'n eitha stacked yn y canol y cae. Maen nhw maswyr, maen nhw Costello, a maen nhw Hawkins yn y carwm wedyn. Maen nhw ti Johnny Williams, a maen nhw Roberts, a beth yw'n galw boi ifanc? Eddie James. Eddie James. A mae'n amlwg bod yna rhyw fath o gynllun i cylchdroi y chwaraewyr, i wneud yn siŵr bod nhw gyda digon o munudau, ond dim gormod o risg o anafiadau. A fi jyst weithiau yn teimlo bod nhw yn gwneud y penderfyniadau yna cyn gêm. A fi'n gallu deall os mae yna chwaraewyr gyda hanes o anafiadau, gyda gorchwarae, neu os mae nhw propiau sydd angen, cadw nhw'n ffres dros pyd o chwarae unrhyw un dros 55 munud, etc. Ond fi'n credu weithiau mae rhaid edrych at, os mae chwaraewr in the zone, cadwch ar y cae. A'r gêm agos hefyd, yndi. A oedd Castello yn rheoli gêm yn dda.
a'r Hawkins ddim efo'r gymaint o brofiad yn chwarae fel maswr. Oedd o'n penderfynu'r wirion i fi, i deud y gwir. Wel, oedd Ond, e'n... Pe bai'r Scarlett di ennill, a pe bai Hawkins wedi cael 2 neu 3 moment yn yr ail hanner i adennill y meddiant, neu y momentum, sori, byddwn ni wedi dweud bod e'n penderfyniad dewr, a byddwn ni wedi meddwl, o, war y teg, mae dwi'n pil yn gwybod yn well na ni. Ond yn anffodus, nath e ddim digwydd, na. a ges nhw ddim y buddigoliaeth. Yeah. A fel ti'n dweud, mae gemau agos fel yna, chymod, ydyn nhw'n mynd i chwarae Hawkins nawr, chymod, yn y gêm nesaf nawr, yn erbyn Bordeaux, lawr fyna, os o'n nhw'n bwriadu chwarae fe yn erbyn Bordeaux, o'n nhw'n moyn ar y cae rhywfaint, o ddim yn mynd ar y cae yn y canol, os dim lle fe war yn y canol, maen nhw'n stacked. So maen nhw'n trio gwthio fe nawr a ceisio magu fe fel y mewnwr tu ôl Costello. Mae Fletcher Anderson yn edrych fel a really good signing i fi. Oh, ffantastig. Ie. Chwarae teg nhw wedi ffeindio fo a mae'n edrych fel boi cyfforol sy'n gallu cario bêl a mae'n ei hanner. A Josh McLeod yn ôl hefyd, chydig bach arweinydd i tîm. A maen nhw'n edrych yn lot fel tîm, lot gwell efo nhw. Mae Jake Ball nôl, mae Lawsi nôl, braf gweld Ryan Elias nôl ar y cae hefyd. Chymod, bydd e'n gret os mae fe'n gallu cael cyfres o gemau. Fe yw'r fath o fachwr sydd angen arno ni. Mae e'n gorfforol, mae'n fawr. Mae e, i fod yn deg iddo fe, cymryd het Ospreys off nawr. Gafodd e llawer o wasg negyddol yn ystod i gyrfa, dechrau i gyrfa ryngwladol. A roedd yna problemau gyda llinell, nid wastod bai fe yw e, ond chymod, oedd e'n cario'n gryf iawn, he's a big hitter, mae pwer sgrymio fe'n ardderchog. I fod yn onest, mae e yn debyg iawn i Dewi Lake mewn sawl ffordd, a dyw e ddim yn cael y pres mae Dewi Lake yn cael. Na, dwi'n cytuno. Falle achos bod Dewi Lake wedi bod yn captain y 20s a wedi, chymod, mae pobl falle yn nabod e'n well, ond fi'n really gobeithio bod Ryan Elias yn gallu cael cyfres o gemau. A hefyd, rhoi pressure ar Dewi Lake i fod y chwaraewr gorau posib yn Tîm Cymru. A gobeithio pan mae Jack Morgan nôl, bydd y pressure ddim ar Dewi Lake i fod yn captain chwaith. Mae wedi gwneud job ffantastig. Mae wedi wario 70 munud, 4 gwaith dros yr hydref sy'n anhygoel am fachwr. Dyw hwnna ddim yn digwydd. Ond, fach gael Ryan Elias nôl, cwlffin o foi, a mae angen iddo fe bod ar top i gêm ar gyfer Cymru hefyd, chymod? Oce. Athyn ni symud wedyn i dreigiau i golled drwm arall oedd i gataf eto. A ddyn ni'n weld y gêm a ddo ddim ar teledu yn ni. Ond fel dwi'n deall, outpowered yn y scrum, colli frwydr gorfforol yn bendant yn yr hanner cyntaf. Ar yn chwarae yn erbyn tîm olaf yn y top 14 yn Ffranc. Cwpl o geisiau yn ail hanner, ond mae'n just mor siomedig yn dydi, Dafydd? Ydy, a mae yn anffodus. Fi'n nabod lot o boys yn y set-up, yn y dreigiau, a maen nhw'n boys da, maen nhw'n pobl rygbi da iawn, chymod. A maen nhw'n... Mae'n edrych fel bod, fel chi'n gweud, mae'n cael ei redeg yn dda iawn off y cae, y dreigiau, a mae dyn nhw'r nuts and bolts ar chymod, y sylfaen sydd yna ar gyfer tîm da. Maen nhw wedi saino yn dda iawn dros yr haf, maen nhw wedi saino pobl fel Thomas Young, Seb Davies, mae boes ifanc fel Anderson yn dod trwyddo. So, mae digon o potensial yna, ond ni ddim yn gweld unrhyw fath o strwythyr cysondeb i ni weld nhw ar ei gorau. Mae dyn nhw nawr, mae dyn nhw cynnewyllun cryf iawn yn Ngharfan Cymru, yn ardaloedd i nhw ddim wedi cael o'r blaen, yn y reng flaen. A mae dyn nhw boes fel Wyn Jones dal o gwmpas. Ond mae yn anodd, os ych chi'n mynd trwy'r alumni y dreigiau, mae yn eitha impresif. Chi'n sôn Falatau, Lydiat,
boys fel yna, Elliot D. Felly, mae rhaid i nhw dechrau cynhyrchu llwyddiannau yn digon gyflym ac yn fuan yn edrych na yr un resymau trwy amser bod rhaid nhw gwella pethau sylfaenol a chymod, mae angen rhyw fath o atebolrwydd hefyd. A mae'n anffodus bod yna rai tîmau yn teimlo y pressure a falle rai tîmau ddim yn cynhyrchu llwyddiant eto, ond yn cael digon o gefnogaeth gan yr undeb. Ie, peth arall i fi yw, maen nhw'n dod allan, David Buttress yw dweud, wel, dyn ni eisiau redig y rygbi a dim just y busnes. Ond ar hyn o bryd, does ddim lot o destoliaeth yn dweud maen nhw'n gallu gwneud hynny. So felly, mae'n rhaid nhw dangos werth perfformiad ar y cae. Ie. Yeah. Mae'n anodd i weld. Mae ffil o tir tir gyda reputation da iawn am fod yn hyfforddwr yn Zeeland Newydd ac yn Japan. Oedd e'n amlwg, oedd e'n hefyd yn hyfforddi, dechreuodd e hyfforddi yn y Gweilch. A mae reputation fe yn uchel iawn. Mae e'n dyn, chymod, o ddifri. A mae pobl tu cefn hefyd, pobl da fel Tom Hancock yn yr Academy a pobl profiadol iawn a pobl cywir yn y llefydd cywir, yn y safleoedd cywir o fewn y cyfundrefn. Ond mae yna broblemau diri a broblemau dofwn fi'n credu sydd yn mynd nôl blynyddoedd pan oedd yr undeb wedi penodi Bernard Jackman, nath hwnna ddim gweithio. O'n nhw wedyn yn ceisio dweud bod angen rhywun fwy Sergeant Majorly, wnaethon nhw dod â Dean Ryan mewn, oedd hwnna ddim wedi gweithio o gwbl, gyda carfan eitha cryf. Pan dath Dean Ryan mewn, oedd carfan nhw'n weddol cryf. Ers hynny, maen nhw wedi stryglo i penodi'r person cywir, ond fi'n credu, Dai Flanagan yn neud yn dda iawn gyda Leicester ar un o bryd, mae stoc e'n uchel, so maen nhw wedi colli rhywun talentog, ond o be dwi'n clywed, o ran yr ansicrwydd o gwmpas y gêm Rhanbarthol oedd un o'r resymau gydawodd e, a unwaith eto mae hwnna'n mynd nôl i'r undeb. Felly mae na trend fan hyn yn does. Yn mynd nôl i Jackman, ymlaen yr holl ffordd i rhywun talentog fel Dai Flanagan yn gadael. A chymod, maen nhw dal fi'n credu yn ceisio delio gyda'r hen broblemau yna. A mae yn anffodus. Fi'n gobeithio newn nhw troi'r cornel, achos mae da nhw carfan y ddawol. Ond wrth gwrs, mae'r rhaid cael canlyniadau. Yn y beth sy'n ei dweud yw, mae nhw undeb wedi dweud, mae gen nhw dioddeb, mae BBB na tîm yn dwyrain Cymru, so felly rwy'n sy'n gefnogi'r Gweilch a'r dyfodol ni ddim yn sicr o gwbl. Dyn ni eisiau gweld, okay, prove it then, yeah? Ie, bendant. A mae'n anffodus unwaith eto bod yr undeb wedi colli reolaeth y sefyllfa sy'n golygu bod chwaraewyr yn cael eu temtio i fynd i gorllewin Lloegr yn ytrach na Dwyrain Cymru. Chymod, maen nhw'n becso am y ffaith bod os maen nhw'n colli Rhanbarth yn y dwyrain, bydde chwaraewyr ifanc yn mynd draw i llefydd fel Caerloyw a Bryste a Caerfaddon a Caerrangon. Wel, mae hwnna'n digwydd anyway ar un o bryd gyda'r dreigiau yna. So, yr ansicrwydd yw'r problem. Ydy. OK, a ni troi i'r Gai Bragdy. Yr unig tîm o Gymru oedd yn ennill dros y penwythnos. Oedd yn edrych fel yn mynd i ennill hanner awr cyntaf yn bendant. Gêm glasurol o ddau hanner, Dafydd. Ie, wel, o'n i'n gwylio fe ar y teledu, ond oedd ffrindiau da fi yn yr stadiwm, a o'n i'n trio dweud beth sy'n digwydd hyn, a nath y ffrind texto fi'n ôl dweud, look, mae'r gwynt yn really gryf, chymod, mae mynd i droi rhywfaint, ond oedden ni'n mynd i wneud digon i sicrhau bod yna rhywbeth i ware. A nath y cais Jess cyn hanner tymor, fi'n credu, hanner amser, fi'n credu, sicrhau bod y momentum yn mynd mewn i'r
ail hanner gyda'r Gweilch yn enwedig ar ôl colli 2 chwaraewr i'r cell cosp a ildio 3 cais cyn y 40. A os oedd rhywun wedi impresio chdi yn y perfformiad? Wel, yn yr ail hanner. Neu yn y hanner cyntaf. Dio beth, os ych chi'n gallu, o'n i fel boxer yn mynd lawr ar y canfas, a codi lan, ymladd nôl, a wedyn cael knock-out yn y rownd olaf. Dyna'n union beth oedd e fel. A o Dan Edwards yn heiddi seren y gêm, heb os nac o'n i bai. Achos, a i fi wastad, fi'n dwlu ar Dan, achos mae'n dod o Sylfera, fi'n nabod y teulu hyfryd, mae'n Cymro Cymraeg, mae'n siarad Cymraeg yn hyfryd gyda'i acen Cwmafon, a mae e'n tough cookie. Mae'n boi fach, right? Ond mae e'n solid, a mae e'n tough cookie. A newch chi byth cwrdd â unrhyw un fwy cystadleuol na Dan. A mae'n atgoffa fi, o ran i agwedd mae'n atgoffa fi'n fawr iawn o Dan Bigger. A ffordd mae e'n gallu cymryd risg, mae e'n gallu gwneud camsyniad, mae'n gallu mynd o 0 to hero mewn chwiciad. Achos weithiau y camsyniad sy'n gyrru fe i wneud a'i codi safon, wneud lan a codi safon amdano fe. A ni wedi gweld e sawl gwaith, a wnaethon ni gweld e unwaith eto yn erbyn Conod, achos y ffaith nath e lliwio'r gêm yn yr ail hanner a pido roi fyny, chymod, i fi, dyna rugby education, a chymod, mae'n cynnyrch y Rhanbarth, mae'n cynnyrch yr ysgolion, mae'n cynnyrch y clybiau fel Cwmafon, a mae e yn, chymod, fi'n gobeithio bod e'n mynd i chwarae dros y Gweilch nawr am y 10 mlynedd nesaf, achos fe bydd cawr nesaf Rugby Cymru a'r genedlaeth sydd yn dod trwyddo. So ie, Dan Edwards, seren y gêm yn heiddialiol iawn, ond yn ogystal â fe, Ryan Smith yn yr ail reng, boi Australia, chybod, mae e nawr wedi ymgartrefi, chwarae'n rili dda, a chybod, gemau fel yna, fe a Rhys Davies yn yr ail reng, absolute dogs, chybod, a gyda Ratty, fi'n dwlu ar gweld Ratty fel chwech, fi'n credu fi'n gobeithio bod Tandy yn ystyried yr stael na o blindside, achos mae angen Cymru cael mwy o cattle, mwy o beef up front. Ratty di chwarae'n dda iawn, Moriarty yn wych. Cymru di gael defnydd da o Moriarty rhywbryd yn yr hydref mwyn y thebyg. Dydd unwaith eto. Chwarae'n dda iawn. A chymod, Sam Parry hefyd. Chymod, gwych. Felly allwch chi sôn am Ruben, y canolwyr, Iestyn Hopkins, boi arall y Sylfera Cochyn, wedi chwarae dda. A sy'n ni'n deud, jyst cyfal hefyd Tom Bota, Tommy Bota, mae bod, mae'n mynd mor dda. Helo, ti'n iawn? Ie. Felly, just y ffaith nhw wedi troi'r gêm. Ie, fi'n iawn. Ti'n gallu clywed fi nawr? Yndw. Just yn yr ail hanner, ffaith yma oedd yn wneud. Just wneud digon, just chwarae yn penderfynol a just sensible, just cicio'r bêl, beithiau yn y tywydd hefyd, just y gêm. A pob clod, fel ti'n deud i Dan, oedd o ddim yn cael hanner cyntaf dda, oedd o methu yn cic i cornel. Ond be dwi'n ei cefyd Dan ydy ffaith, os di hwn yn digwydd, mae'n gallu mynd droso a chwarae arbennig o dda yn yr ail hanner. So ia, chwarae teg i'r Gweilch. Dwi'n gwybod yn ni dau yn chydig yn biased, ond just choed chydig bach o'r character i dod o'r gêm a'r ennill y gêm. Oce, a ni sôn wedyn am y penwythnos nesaf, a ni dechrau eto efo'r Gweilch. Mae Gweilch yn mynd allan i'r Montauban, sy'n ger Toulouse. Ar hyn, mae nhw wedi'r gêm cyntaf bynawn Sadwn. Ar hyn o bryd, ddim yn gwneud nadd iawn, yn y ffaith maen nhw'n gwylod ar y top 14. Bydd gyda'r un fuligoligaeth ac un gêm gyfatol, ond felly
cyfle dda i Gweilch i ennill hwn, Daf? Fi'n credu. Mae dibynnu ar y tîm yn rhoi mas, ond unwaith eto, dyn nhw'n mynd i cylch droi y carfan i roi mwy o gemau i'r falle chwaraewyr sydd yn dod nôl o Camp Cymru. Ond cyfle da. Yn amlwg, chymod, ni'n gwybod hwn gyda'r Ffrancwyr, os nad ydyn nhw'n wneud yn dda yn y top 14, maen nhw wedyn yn troi ffwrdd o Ewrop. A mae'n anffodus gyda'r fath o gystadleuaeth yw e, ond chymod, mae'n digon bosib i nhw'n wneud newidiadau am eu gêm nhw. Pwy wnaethon nhw chwarae ffos diwetha? Fe Zebrydd. Athyn nhw colli allan yn Eidal, dwi'n meddwl. Yn Zebrydd, fe? So, wyrach, mae'n anodd ydyn ni efo'r tîm o Ffranc pan mae'n chwarae adre, achos mae'n yeah. mindset hollol wahanol. Ond, fel ych chi dweud, beth sy'n pwysig yn nhw wedi aros yn y top 14. So, gobeithio, bydd e'n galed mas yna. Mae'n anodd i gael popeth yn iawn, a dyw'r Gweilch, dyw'r tîmau Cymru ddim yn draddodiadol yn dda yn Ffrainc gyda'r teithio a gyda popeth sydd gorfod digwydd. Ond mae'n cyfle da, fi'n gobeithio wnewn nhw ennill gyda pwynt bonus hefyd. Gobeithio wir. Mae'r gêm honno, dwi'n credu ar S4C, so os eisiau gweld hwnna, gei di weld ar S4C. Gêm nesaf yw y Scarlets. Ddim yn gêm hawdd o gwbl. Oedd i Catre yn Bordeaux sy'n hedran fel arfer yn uchel yn yr top 14. Unrhyw gyfle i dîm o Gymru, Dafydd? Wel, mae'r Scarlets wedi bod yn chwarae'n dda yn ddiweddar. Mae dyn nhw bach o momentum a hyder. Mae dyn nhw chwaraewyr profiadol fel Jake Ball ag ati, sydd falle mynd i... Mae Jake Ball nôl, dim i wario Gymru, ond ar gyfer gemau fel hyn. Felly, fi'n siŵr bydd y Scarlets yn gobeithio bydd e'n dangos lot o arweiniaeth. Bydd e ddim yn camu lawr pan mae ffei i Bordeaux. Bydd e'n dwlu ar y cyfle. Ond, fi'n gobeithio os bydd Scarlets yn mynd mas yna, a mae'r cefnogwyr yn mynd mas i gefnogi, a fi'n siŵr mi fydden nhw, achos maen nhw dda iawn yn cefnogi, yn enwedig llefydd fel Bordeaux. Hedfan o Bristau, penwythnos yn Bordeaux, yn blasu'r gwyn coch. Be braf i mynd. Safon uchel iawn a chip iawn. Fi wedi bod mas fanna gyda fy nhad a gyda cefnogwyr yr Ospreys i Bordeaux, oedd e'n penwythnos ffantastig. So, hyd yn oed os nad yw rygbi yn dda, fydd y gwyn yn ffantastig. Bendant. Oce, gêm olaf nos Sadwn, mae gan y Caerdydd Catref yn erbyn Ulster sy'n mynd yn dda iawn yn y cyngor. Athyn nhw curo, yn cofio pwy nhw'n curo tîm o De Affrica, dwi'n meddwl? Sharks, di Sadwn diwetha. So, beth ydych chi'n meddwl o'r gêm hon, Dafydd? Y gêm sy'n gallu mynd, Caerdydd gallu ennill? Wel, maen nhw'n chwarae gatre. Fi'n credu mae Caerdydd yn tîm sydd yn gallu wynebu unrhyw un gartref a wneud yn dda. Mae Pac Caerdydd yn chwarae'n dda ar hyn o bryd, ond falle bydd tîm bach gormod gyda Ulster. Achos maen nhw'n hedfan yn uchel ar hyn o bryd yn y flwyddyn yma. Ond wrth gwrs, mae Caerdydd yn yr arfer dda o ennill. Maen nhw tua top y gyngraedd yn y URC. Maen nhw'n gwneud yn dda am hynny. A mae dyn nhw digon yn ei garfan nhw i roi bach o sioc i Ulster, really. So fi'n credu bydd yn gêm agos. Fi'n falle yn ystyried Ulster just ychydig yn rhy gryf, ond pwy o oer, os mae Tom Bowen gallu cael digon o bêl, a maen nhw'n gallu cael Mason Grady i dwylo ar y bêl hefyd, falle nhw'n creu lot o broblemau i Ulster. A dwi'n gwybod os ti'n clywed ar enw'r yma, ond mae'n sôn mae'r boi, dwi'n wedi clywed amdano o blaen, Lee Halfpenny o'r gorseiniol yn chwarae. So, ydy e'n neud comeback fel nath Dwayne Vermeulen, efe? Ydy, ti'n meddwl. Na, mae'n sôn mae'n mynd i chwarae, so gan i weld, ond os di o fydd yn big, ffaith oedd y dechrau yn cael Bydd hwnna'n rhoi 1,000 o bobl ar y gar, bendant. Ie, bendant. Ar ei orffen y penwythnos, mae Dreigiau a Dysil yn croesawu Lyon i'r Rodney Parade. A'r
Ydy hon mynd i fod yn fuligoliaeth cyntaf i'r tîm catref. Ydyn nhw'n gallu curo'r Lyon? Wel, os yw'n bwrw glaw, yn drwm iawn, ni'n slo nhw lawr ychydig. Na, dys dim... chymod, buddigoliaethau bach fi'n credu sydd angen weithiau a fi'n credu bydd ffil o TT eisiau gwelliant, eisiau gweld gwelliant yn y mannau gosod. Falle cysylltiad rhwng y ffordd maen nhw'n ennill meddiant a symud y bel, ond wrth gwrs, you've got to earn the right to go wide. Mm. Chymod, so mae'n mynd i fod yn tacau yn caled iddyn nhw. Fi'n credu mae'n a lot o boes Cymru yn dod nôl fel y reng flaen, yn dod nôl i wynebu Lyon. Ond, chymod, yn Rodney Parade, fi'n credu mae angen iddyn nhw codi ysbryd y torf yn gynnar, cadw ar ben Lyon, a chymod, neud i nhw teimlo cant o milltiroedd i ffwrdd o gytre. A pwy a wyr, ond yn amlwg os maen nhw yn cael buddigoliaeth yn erbyn Lyon, bydd e'n upset mawr. OK, wel pob lwch yn nhw gyd. A dyma ni am heno. So diolch eto i ti, Dafydd. Diolch i ti. A nos pa pawb. A gobeithio ti'n gallu mwynhau y rygbi dros y benwythnos. Diolch yn Nos fawr. da. Hwyl.